Molweni kwakhona bethunana. Ndize nenye ibali ke namhlanje. Hey! Elingoku kusetyenziswa kotywala ngendlela egqithisileyo. Bethunana ninganivi kakubi. Utywala bufanele ukuthi buselwe. Uma igama libe khona ifanele ibe khona into eyenzekayo ngelonto. Utywala ufanele ukuselwa kodwa akufanele kangasisibusele sigqithise. Neli bala ndizubiza abantu ngamagama ne because amabali wam asekeleke kwizinto ezenzekileyo ezazikhe zenzeka. And ke ngoku ifiye yam kukuthi kanti ndibalisa ibali abantu bazawumazi lo mntu ndithetha ngayo kuthiwe ndithetha, uyayibona? So into eyenzekayo kukho lo tata usuka kwenye indawo ne uya kwenye indawo uyobona umntakwabo awamgqibela kudala. Khumbule ke kudala into eyayisenzeka abantu babesebenzisa ntoni? Amahashi xa behamba. Okay, uhamba ngeli hashi lakhe ulithembile, uyalithanda, libalulekile ihashi because phaya ezilalini ukuphela kwenqwelo esebenziseka lula. Ngoma uhamba ihambo olude ayikho petroli igalelwayo, ipetroli yingca. Xa ufika kwindawo enengca uyeka ihashi lakho litye, xa ugqitha emlanjeni useza ihashi lakho. Ibe njalo ke imeko yalo mfo, wahamba ngeli hashi. Uthe xa phiphiphi ebona ilanga ukuba lizawutshona wathi makacela indawo, wacela indawo. Alinangxaki ihashi lizawufika litye engceni lithi logqiba liyosezwa kwayale. Kwaba mnandi ke bethunana xa efika kulo mzi. Mamela, kulo mzi afika kuyo olu ndwendwe, lufika kuyo olu ndwendwe, kukho umama notata. Umama notata ngabantu abangafumani bantwana. Umama notata bahlala nomfana okanye mandithi inkwenkwe engumntwana womntako balo tata. Andazi noba nindiva kakuhle na bethunana. Xa lifika eli ndwendwe lifikela kulo mzi unomama notata abangazange bafumana bantwana. Okay, ingabi namsebenzi. Hey, kuliyabukwa ke bethunana indwendwe, andazi niyasazi eso siXhosa. Amandwendwe ayabukwa and kuthiwa indwendwe isisu salo asingakanani ngumhlontso. Yonke loo nto leyo uzawuyazi wena mXhosa. So lo tata wahlala ke apha, waxhelelwa igusha ngoba kaloku liyabuka undwendwe. Kwaba mnandi, kwenziwa izityo. KwaXhosa ke into ebalulekileyo yinyama notywala. Ebusuku hayi utata walapha waza nebhotile, bangabantu abaselayo anyway nenkosikazi. Kwaselwa. Bethunana izinto ziyenzeka, mamela. Basela. Kanti indwendwe eli aliseli kakhulu lona, but namhlanje utata nomama baqonda into yoba hayi mani mabakhululeke kaloku basele ngokwaneleyo ngoba banondwendwe. Babingathi ngabantu ababamba isandla. Hayi indwendwe lazityela inyama mntu wabantu ndithi labhukuqa. Utywala hayi lasela nje kancinci, akwabikho nto irongo ke kuloo nto. Bethunana, niyakwazi mos kwaXhosa kwenzeka ntoni? Kwalalo. Hey. Aba basele balalela ukunxila, laa nto kuthiwa kukutipha. Batipha. Undwendwe alutiphanga. Lavuka undwendwe lachechwa ebusuku. Liyaphi? Hayi aliyizigusheni bethunana, liye emntwini. Lafika laya kulo mama. Utata unxile upaphu, akazi noba kuphi. Utywala ubusele ngaphezu kwemfuneko. Undwendwe lenza yonke into elifuna uyenza. Lathi logqiba lavuka ekuseni. Lathi kubika hashi belikhulekwe ebuhlanti. Laqabela ehashini lahamba.
Bethunana lide ke libali lam lacamele ashini lashiya yonke loo nto. Kwathi kusasa ke ngoku wavuka utata, hayi bo mazibani, kaloku fanele usenzele into kuphinde ufudumeze kulaa nyama ntontoni. Wabuza liphi undwendwe, wathi umazibani hayi inoba lisaphumile lizawuphinda lingene. Waphuma utata eyojonga undwendwe uba kaloku mhlawumbi ngumntu oneentloni. Xa ebuza kunyana wathi unyana umkile laa tata ebelapha, uthathe ihashu uvuke ekuseni. Kwaba kuphelile ke apho utywala, izinto zotywala. Labe limkile undwendwe, lamka undwendwe. Bathe kusahleliwe ke nje kuphungwa kungekho nto ibitheni elundwendweni. Wathi umfazi apha ekuncokoleni, tata kaNozibani, yintoni mfondini ucaba awunawukwazi nobamba iintambo uwele iziko usazi uba sinondwendwe? Uthini na? Uyenza njani na tata kazibanibani ukuba uwele iziko sinondwendwe? Oh, jonga ke ingxaki inye ke ngoku utata kaNozibani akafuni uqondwa into yoba akazani nale nto ithethwayo. Uneentloni ngokucacisa wabe yena eziqonda apha ngaphakathi. Njani kaloku? Hayi bo, andikhumbuli ndiwela ziko mna. Wacaba kuyileyo ke, wathi hayi mfazi ndicela uxolo, ngendingayenzanga loo nto leyo inoba ndenziwe butywala. Kodwa ngaphakathi, yayibona le nto ingaphakathi, yabe imxelela into yoba andikhange ndiyenze, kodwa le andazi mhlawumbi noba uyaphazama nalo mfazi. Lemkundwendwe, jonga, lihambile undwendwe lahamba, alukafiki ke ngoku apho luya khona. Sekufuneka liphinde lalala kwakhona. Size etywaleni bethunana, utywala. Nako ke undwendwe lucela indawo kwakhona. Luyabuka bethunana undwendwe, nantsi into ebalulekileyo ngondwendwe. Xa ufikelela undwendwe, ziyabuka iindwendwe nezaphi, ayizezomtshato qha ezibukwayo, ziyabuka iindwendwe. Lwafika undwendwe apha, yeyi, nalapha lathathelwa apha, kwaxhelwa, kwayiwa le. Apha ke ngoku kukho abantwana. Jonga, niyayibona ke le into ifuna into yoba ndinyenyise izipeks because iyandicaphukisa kakhulu le yesibini into. Aba yabadala ngoku iyandidika, finish. Kukho abantwana abancinci apha, kuyaphithisela neentombi ezindala ke kumnandi apha, kuyinto nje. Hayi ke kwanyanzeleka ukuba makuxhelwe. Kwaxhelwa kwaba mnandi. Emveni koba kuxheliwe, indwendwe nyhani lakhethelwa iinyama ezithile latya kwayale. Nalapha bakhutshwa utywala badekwa, babuninzi kakhulu ke ngoku apha. Ke ndwendwe, eli ndwendwe bethunana alinanto once libona uba kukho utywala, libona ixhoba nendlela elino-abhyuza ngayo abantu, libahlukumeze, libenze le nto. Jonga, laphinda kwaselwa apha, kwaselwa. Hayi ke andifuni uxoka ke ngoku apha, ingathi kwakungesebotywala qha, kwakuthe chatha nentwana yeziyobisi uba mabalale. Jonga, ungandibuzi uba zivele phi ke ngoku ezo zinto, but jonga indlela abalala ngayo, balala emveni koba iibhotile zotywala zibekwe phaya. Undwendwe aluzeli sana, ebusuku livuka lithi qwa. Njengoba lihleli njena uselwa, lijonga ukuthi abantwana balala phi, othile ulala ndawuni, intombi ethile ilala ndawuni. Kukho intombi ke apha eseyithe dlundlu kancinci. Jonga, indwendwe layongena ekamereni yaloo mntwana, lwazenzela bethunana. Abazali baphelile cum butywala, iziyobisi, ubutywala, bantu benkosi, ubutywala. Uyeva, ubutywala, into ezenziwa butywala. Wasenzela emntaneni, umntana wayengenawuthini.
landagqiba lavuka ekuseni undwendwe zininzi ke ezi zinto zenziwe lolu ndwendwe before luyofika emzini kabrother walo. Ndifuna unixelela le nto, ndizayeka apha kule ndawo kodwa ngenye imini ndizawuqhubekeka. Asoze nikholelwe zizinto ezenziwa butywala because luthe lusahamba olu ndwendwe ladibana nomama ohamba ecula ecaba uvela emgidini. Kodwa ndifuna uthetha ngoku, sizawuthetha ngenye ixesha. Emveni kweenyanga ezintathu into esuke yenzeka, umama lowa wokuqala apho belungene khona undwendwe sakhula isisu kumama onexesha elide watshatayo engafumani bantwana. Kodwa namhlanje sakhula isisu. Xa sibala ukuthi ezi nyanga zintathu zinyanga ezintathu elandwendwe elalifike ngalo kulaa mzi. Mamela, ndifuna uqonda kuwe ke mphulaphula uba ucinga ntoni kwisituation enjena, kufaneleke kwenzeke ntoni kule meko. Utata wekhaya ufanele athini? Mandindishiye kamnandi bethunana, sobuya sibonane. Sisaqhubekeka undwendwe lethu, alukafiki apho luya khona. Ludibana ngoku nomama ohamba eziculela onxile usuka emgidini. Bye bye. Ndiyanithanda neva, ndiyanithanda. Ndingumbhali mna, ndingumbhali. Zininzi ezi zinto ndisezanibalisela zona. Bye bye.